Hawu umntwana olesikhalazo sakhe lapha. Uyakhala? Uthini? Ulento ayifunayo ekhalela yini? Ufunani mfana? Ibhasikili? Uselibone. Ungabona umntwana ekhalela into yabe sehawukele kwenye ulibone nga? Ngayibona kade ngoncediswa kwasebafela ngubaba umama wethu. Anti namuza umntwana uthini? Uthi yena ukhulume very clear. Uthi omncedisi bafelwa ngubababo. Anti bathe befelwe ngubababo imali zabo umama wathonisa. So nje ubona ukuthi laba abantwana baba lenhlanhla mntana bafelwa ngubaba baba wathola imali eningi. Uyabona? Uyabona? Maye phela ubaba kuyaphila mfana. Oso mfana mfuna ibhasikili wena. But anti yezwe abantwana laba bafelwa nguyise onina bathola nizimali. Anti yiko. Maye phela mina anti ngiyaphila. Yeah? Nangu kodwa. La khona uzambulala lo mntana wakho. Hawu baba dlanini phela isithwane. Hayi kudla ngihle. Hawu. Sizambulala ngiyafela